Abukho ubunzima obudlula impilo yasejele. Abukho ubunzima obudlula impilo yasejele. Bafowethu ejele kunzima, bafowethu ejele kuphila kabuhlungu, bafowethu ejele kunzima, bafowethu ejele kuphila kabuhlungu. Ungayifisa impilo yasejele, ungayifisa impilo yasejele mfowethu. Alikho ibhande elihlula ijele, asikho isimoshwa esihlula ijele, ayikho insizwa ehlula ijele, asikho isigebengu esihlula ijele, alikho ibhande elihlula ijele, ayikho insizwa ehlula ijele, asikho isigebengu esihlula ijele. Abanengi bazisola sebephakathi, abanengi bazisola sebephakathi, kulukhunile majele sebeyazisola manje abafowethu, kutrikile majele sebeyazisola manje abafowethu. Thola indoda ihlengezela, iyibuza yini ukuthi wena ndoda uboshelweni. Thola indoda ifake isandla esihlathini, iyibuza yini ukuthi wena ndoda uboshelweni. Inzima impilo yejele, kubuhlungu ngasejele. Inzima impilo yejele, kubuhlungu ngasemajele. Abanengi bazisola sebephakathi, abanengi bazisola sebekhonale. Ungayifisa impilo yejele mfowethu, ungayifisa impilo yejele mfowethu. Kukhunile majele, njalo kubuhlungu lejele, kunzima lejele, njalo kulukhunile lejele. Ungayifisa impilo yejele mfowethu, ungayifisa impilo yejele mfowethu. Yabuya le majele, asikho isigebengu esihlula ijele, alikho ibhande elihlula ijele, kunzima lejele, angifuni kungasho.